Hantoi. Miampai undi 955 undi, kounsikaan kumaa di Jackson Jeffrey Sipili. Ga do susun nopo diti ga pokikitanan tavasi. Humozou. Isai dati? Esther Lementubong. Kanou topaipahan montok Esther Lementubong. Hantoi do ga pokikitanan tavasi. Kounsikaan kumaa diau Esther. Om ga kotohu ohou tavasi. Ga ohou tavasi. Humozou. Elis Marius. Pinanganto. Kounsikaan kumaa di Elis Marius, akan ga ohou no tavasi no kopiso. Susun nopo iti nga ga montok do oiton di tavasi kozo. Isai diti? Miampai hozou. Oiton Dennis Primus. Kounsikaan kumaa diau Dennis Primus. Kotohuadan. Kivaa tu monongkitai, kotoimo do vava sasamod. Di vava sasamod do kumoiso nopo nga humozou Gideon Valerius. Gideon Valerius montok vava do sasamod kumoiso. Vava sasamod kumoduvo diti. Becker Ray Benedict. Vava sasamod kumotohu nopo nga kumaa di humozou Esther Lementubong. Vava sasamod kumaapat, hogon ku i Dukung. Makasamod do kumohimo nopo diti nga kumaa di Elis Marius. Om vava' sasamod kumoonom, houhon ku i Andrea Aladi. Om vava' sasamod do kumotuu nopo kumaa Uhumuzou Sarah Augustine. Kounsikaan kumaa diozu. Om baino nokoikot o timpu kopiandad-andad tokou ngaavi' ti, om koihaan tokou isai mahantoi o limbo koiso, koduvo om kotohu diti, kio. Om mai ku potilombus po vagu o vava' montok limbo ngaavi' ti. Om hilo, tohu po Uhumuzou iti au ponengan tokou, isai dati i kotohu, koduvo om nogi do bontugan. Limbo kotohu, toi i kotohu, kotoimo usin di tunui 2000 linggit, miampai trofi om sijil kaampazatan, i boian Penatapan Hosou Kaanangan Kadazan kumotuu. Nakahantoi di Hosou Minogibang Ko Pongodangan Ku. Sinupu om himozou di Denny L. Maligi. Kadai ngaavi', limbo koduvo, kotoimo do usin di tunui 3000 linggit, miampai trofi om sijil kaampazatan. Limbo koduvo montok Hosou Kaanangan timpu kotuu diti. Nakahantoi di Au po. Ino po nga trip bagai damai ti. Trip bagai. Trip baguguhu. Ya. Awal po ti kio. Au po. Bongkuson po i bontugon Hosou Kaanangan Kadazan timpu kotuu, i limbo koiso, kio. Limbo koiso, kotoimo usin di tunui 5000 linggit, miampai trofi om sijil kaampazatan. Mai ko ngaavi'. Ogu dino, ito limbo koiso, bontugon Hosou Kaanangan Kadazan timpu kotuu. Isai kosotipe? Om ino, tobpinai ko ngaavi', kopotuhu, kopoiho zikoi i nokolimbo koiso toi ko bontugon Hosou Kaanangan Kadazan timpu kotuu. Om mantad dino, oihaan diozu isai i nokolimbo koduvo. Bontugon Hosou Kaanangan Kadazan id carta timpu kotuu nakahantoi di miampai Hosou Gini.